วัสดีครับ and good morning. Welcome back again to my class. Okay, and yesterday we stopped at writing an agreement, a lease agreement, likeสัญญาเวลาอยู่เช่าห้องต้องมีสัญญาใช่ไหมnow here on page number 45 you have a sample มี sample ที่สัญญาอยู่เวลาเป็นเช่าห้องต้องมีสัญญาต้องเซ็นชื่อ11เดือน maybe นะ some people11เดือน some เป็น1ปี but I think in Thailand ประมาณ11เดือน and ต้องเปลี่ยนใหม่ every time don't change okay so now before ก่อนอยู่เช่าห้อง or condo or barn or apartment or anything you got to ask yourself ก็ทำ questions for yourself okay like เป็นคอนโด or barn เป็นใหญ่เท่าไหร่แล้วก็เท่าไหร่เป็นตารางเมตรเท่าไหร่63 72ต่อไปอยู่ต้องรู้เป็นเท่าไหร่เดือนต้องใช้เดือนหนึ่งเท่าไหร่มีรวมกันเป็นค่าไฟค่าน้ำไหมต้องจ่ายเองต่อไปkeep the money deposit ต้องเก็บเท่าไหร่เก็บแบบ the deposit deposit เก็บเงินก่อน2เดือน1เดือน then have มีอะไรบ้าง utility มีอะไรบ้างมี air มี washer มี dryer มีตู้มีที่นอนมีไหมโอเค then what is around รอบ apartment มีอะไรบ้างมี7มีตลาดมีไหมมีที่ easy to go by มี BTS MRT bus station มีไหม then does it have furniture okay like มี sofa มี chair มี table dining table มีไหม what is the address ที่ไหน where is it อยู่ที่ไหน where is it and what is inside the apartment same มี furniture มีอะไรบ้างมี utility มีอะไรบ้าง and ต่อyes these are the things that you should ask first ต่ออยู่ก็ต้องถามมีอะไรต้องเพิ่มตังค์ไหม like sometimes they say you have got to keep the money for the yam ต้องจ่ายรปภor you got toจ่ายเงิน for cleaning the balcony there are so many things that suddenly they tell you okay this is what you've got to do and then you don't know what to do okay so read the lease agreement below okay here's the lease agreement มีสัญญาเอกสาร okay this lease agreement made and entered on this 24th of September 2013 between John Jackson thereafter referred to as a landlord คืออะไรเช่าห้องเช่าบ้าน and Frank and Kate Thomas therefore referred to the tenant and Frank and Kate husband and wife สามีกับภรรยามั้งเป็นเช่าเป็นที่เป็นคุณเช่าThe landlord is the owner of this property in Cook County, Illinois, with a street address of 1416W, 24th Street, Chicago 60616, and it's an address of the apartment, U9. The landlord will lease the premises to tenant upon the terms and conditions stated below. So these are the conditions, pen code mine. Term. Landlord lease to tenant. The tenant leases from landlord the premises for a term of 1 year, each term beginning on September 28, 2013 and ending on September 27, 2014 บอกว่าเป็นสัญญาเริ่มวันไหนแล้วก็หมดวันไหน21 September แล้วก็ finish 27 September 2024อันนี้เริ่ม2013 Rent. The total rent of the term here is a sum of $800, $800, payable on the first day of each month of the term. ต้องจ่ายวันที่1 Okay. All payments should be made to the landlord at the landlord's address as written in this agreement. อันนี้ต้องจ่ายเงินจ่ายให้ to the landlord คืออะไรเช่าของชื่อ John Jackson. Okay. Security deposit means you ต้องเก็บเงินมัดจำเลยเก็บตังค์ Tenant shall deposit to the landlord the sum of $2,000 ต้องจ่าย $2,000 เก็บก่อน because สมมุติว่า you make the ทำลาย break or like sometimes you โมโห and choke เลยประตูchoke something and then ไม่เป็นไร you เก็บตังค์เลยหายตังค์ไม่คืน because you broke the door you broke the table you broke some furniture inside so you don't รับผิดชอบ you got to pay the money back okay
ต่อไป This payment provides security for any damage I บอก to you like a damage มีทำ broken something damage caused to the premises by the tenant during this term of agreement means you ทำ something ผิด in the apartment okay and then the $2,000 ไปแล้ว or they ตัด supposing you broke the door you broke the air conditioning or something you break okay ตัด like how much to repair ซ่อมเท่าไหร่500 okay ขึ้นไป1,500 บาท give it back to you okay uses of the premises ใช้ได้อย่างไร the premises shall be used and occupied by tenant and tenant's immediate family so ใครต้องชาวของKate Thomas and Frank and Kate Thomas หรือเป็นญาติกันของ Frank and Kate ก็ได้ because they ลูกของ Frank or Kate father or mother ใครก็ได้ but it should be in the family อยู่ในครอบครัว okay consisting of two people no part of the premises should be used at any time during the term of this agreement for the purpose of carrying of any business or profession แต่ว่าอีเสกชาวได้สบายแต่ว่าทำเปิดบริษัททำธุรกิจไม่ได้อยู่ในห้องอันนี้ห้อง only for living only you assign to live there to like for staying ไม่ใช่เปิดโรงเรียนเปิดบริษัทเปิดอะไรไม่ได้ it's not it's because the contract says no condition of premises tenant has examined the premises and agrees that they are at the time of this lease in good order repair and in safe and clean condition so บอกว่า before send ชื่อ Kate and Frank check คอนโดไปแล้ว and บอกว่า okay everything เป็น safety everything เป็นสะอาดอยู่ everything เป็น okay แล้ว so ไม่มีปัญหา no complaints no bone alterations and improvement tenant shall make no changes to the building or improvements on the premises without prior written consent of the landlord and you cannot ข้างในเปลี่ยนอะไรเพิ่มอะไรไม่ได้ you ต้องถาม the land เจ้าของก่อนถามก่อน before you ทำอะไร because you cannot เปลี่ยนอะไรก็ไม่ได้ไม่ใช่บ้านของ you utilities tenant shall be responsible for arranging for and paying for all utility services required on the premises and utility means air conditioning and utility อยู่ต้องรับผิดชอบหมดเลย maintenance and repairs rule ถ้าไม่มีอะไรบ้างซ่อมหรือ repair fix something tenant will at his own expense keep and maintain the premises in good condition and repair during the term of his agreement tenant shall not block or cover the windows or door you cannot ปิดประตูกับหน้าต่างปิดไม่ได้โอเคเพิ่มผ้าม่าน you can add แต่ว่าเพิ่มอะไรก็ไม่ได้ not place any locks or any doors or windows without written consent from the landlord and you cannot เปลี่ยนล็อกอะไรก็ไม่ได้ต้องบอกเจ้าของก่อน no smoking inside the building ห้ามสูบบุหรี่โอเค keep all the radios televisions etc turned down to a volume level that does not disturb other residents and very important he said ถ้า you เปิดวิทยุเปิดเพลงเบาหน่อยเพราะว่า you cannot รบกวนที่เป็นมีเพื่อนบ้านเพราะว่าพอพูดจริง you เปิด bring ลำโพงสูงอะไรกัน 2,000 วัตต์อะไรกันเปิดปุ้งอ้าวเพื่อนบ้านนอนไม่หลับso you can't you can put your music on you can watch TV you can do ทุกอย่างดูได้ทุกอย่างแต่ว่าเบาหน่อย you got to have a volume ไม่ใช่ volume 50ไม่ได้ decibel you got to lower it down maybe to like 10 or 12 so that you can hear it but others don't get disturbed if any payment required to be paid by the tenant is not made within the 3 days when due tenant shall pay to the landlord a late fee in amount of $50 he said ถ้าyou ไม่ได้จ่ายตังค์ไปในวันที่they hire you they relax you 3 วัน so วันที่ต้องจ่ายใช่ไหมโอเคถ้าไม่ได้ก็2 3 4ก็ได้ถ้าไปมากกว่าover มากกว่าวันที่4 then you ต้องจ่ายโดยผับ$50 oh my god oh okay all right let's go to page number 46 please 46 page 46 okay please answer the question please answer ตอบคำถาม1กับ1ถึง7
Okay teacher ให้อยู่5 นาทีนะ please ตอบเลย How long is the term of this lease agreement บอกว่าเป็นอันนี้สัญญาเอกสารสัญญาเป็นอายุหมดไปไหนกี่เดือนlike that บอกว่า how long Okay teacher เฉลยนะ number 2 how many people are allowed to live in the apartment มีอยู่ apartment อยู่ได้กี่คน 2 Kate and this Kate and Frank okay what must the tenant do before making changes to the home ถ้าอยากเปลี่ยนอะไรต้องทำอะไร he should inform the landlord ที่ต้องแจ้งชาวของก่อน You list 2 rules in the lease agreement list 2 rules กฎหมาย number 1 บอกว่า don't block the doors and windows no smoking ก็ได้ in that building don't put the music too loud อันนี้เป็นกฎหมาย okay they said เขียน only 2 but teacher หัดเฉลยอยู่ 3 แล้ว number 1 บอกว่า harm block the door and window 2 no smoking in the building 3 put the volume of your music low เป็น3ถ้ามีเยอะ you can เลือกอันไหนก็ได้ What does the condition of premises section say condition of the premises พูดอะไร What does it say condition means everything is clean everything is okay condition yeah so you have got to maintain the building maintain your apartment ไม่ห้ามทำสกปรกห้ามทำสติ๊กเกอร์โปสเตอร์อะไรที่ไม่ต้องทำโอเคSo keep it in good order ทำสะอาดเก็บไว้ When is the rent due ต้องจ่ายไปไหนวันไหนไปไหนวันที่1 the first month sorry excuse me the first week of the month ต้องจ่ายวันที่1เดือนทุกเดือน How much will the tenant pay if he pays the rent on the 5th day of the month ถ้า he จ่ายเงินวันที่5ต้องทำอะไร he ต้องจ่ายsorry อีต้องจ่ายเท่าไหร่ rent เท่าไหร่นะอีต้องจ่าย800บวก$50 800เป็นค่าเช้า and 50 บาทเป็นโดนปรับ because he been late so he has to pay $850 okay ต้องถ้า he been late okay now read the advertisements below and answer the questions okay you ต้องokay and answer the question below okay อันนี้การบ้าน please it's homework page 47 ต้องอ่านครับ read those advertisements 1 2 3 4 5 6 7 8 9 1 2 3 4 5 6 7 8 9อ่านเลย
on the advertisement and answer questions on page number 48 ตอบ answer question เป็นหน้า48หน้า48 like vocabulary high speed internet access high speed internet access อยู่ที่ไหนอยู่1 2 3 4 5 6 7 8 9ที่ไหนได้อินเทอร์เน็ต okay rooftop มีเป็นชั้นบนที่สุดแต่ you can have party มีโฆษณาอันไหน you ต้องเขียน the number แล้วก็เป็นทำอะไรเป็น what can you do คุณทำอะไรได้ you the rooftop okay then next one what do you think they mean อันนี้แปลว่าอะไร high speed mean internet เร็วมากไม่ได้ขัดคุยได้ใช้ได้ฝนตกพายุอะไรก็ได้ and the internet ใช้ได้ like ตอนนี้ถ้าอยู่ในป่า or ถ้าอยู่ไปภูเขา finish internet หายไม่ได้ but he saying this บริษัท you can ไปไหนก็ได้ถ้าอยู่ไปข้างนอก okay you go outside yes you got to pay ต้องจ่ายเอง but if you are inside the rest hotel then you can use Wi-Fi services okay so please do exercise oh ไม่มี exercise ชื่อ okay please 47 you got to do vocabulary and what do you think they mean อันนี้เป็นต้อง2 อันเขียนแปลว่าอะไร high speed แปลว่าอะไร rooftop state of the art then spacious convenient off street breathtaking and brand new อันนี้ทั้งหมด 1-8 แปลว่าอะไรเขียนภาษาไทยด้วยนะครับโอเค let's go to abbreviation คืออะไรภาษาไทยเรียกว่าตัวย่อ short word like BKK Bangkok JPN Japan BBC British Broadcasting Corporation BTU Bangkok Thonburi University like that ตัวย่อเป็นตัวตรงเต็มโอเคต่อไป let's go to add number this one BR คืออะไรเป็น bedroom or bathroom ก็ได้ because bathroom BR bedroom bathroom ได้หมดโอเคต่อไป what is UTILS เป็น utilities เป็น matching กับ B ต่อไป number 3 BLDG is building เข้าใจใช่ไหมต้องจับคู่1 2 3จับคู่กับ A B C D E like BR means 2ก็ได้ C กับ D ก็ได้ because BR bedroom bathroom number 2 utilities matching กับ B okay ต่อไป now same go to exercise add 7 now teacher ไม่ช่วยอยู่ต้องทำเอง what's happened today FLR CNTR EFF FRINCL matching กับ A B C D E F G I'll give you 2 minutes 2 นาทีก็พอโอเคครับ number 1 FLR เป็น floor CNTR เป็น center number 3 excuse me EFF is efficiency
Number 4, FR, from, yes, E, from. Then INCL, includes. Okay, now let's go abbreviations part 2. Okay, now you got to go to abbreviations part 2 and go to the matching there, okay? Apartment. Okay, so you find out the meaning, find out the short word for apartments, bathrooms with our kitchen, carpet separate. Okay, matching with A, B, C, D, E, F, G, H, page number 50, na 50. So, number 1, apartments, matching with D dog, D. Bathroom, matching with bathroom, matching with G, B-A. Okay, with, matching with E. Our, matching with B. Kitchen, matching with A. Carpet, matching with F. And separate, matching with C. Okay, now before you rent a house, one minute please. Okay, understand. Okay, now when you are renting a house, first of all is how much is the rent? You ต้องถามเท่าไหร่เช่าห้องเช่าบ้านเท่าไหร่ What are the lease term มี agreement สัญญามีอะไรบ้าง What is included in the rent อยู่ใน rent มีอะไรบ้างรวมกันมีอะไรบ้าง How does parking work? What is provided in the house? Can you describe each room in your house? What rooms are there in the house? Same เคยทำไปแล้ว How many bathrooms and bedrooms are there? What does the outside of the house look like? What is your neighborhood like? Where is the house located? What important places are nearby? How do I get to the house? And is a pet allowed? Okay, let's read please. House or rent an apartment. There are many things to consider when choosing to buy a house or rent an apartment. For example, ตัวอย่าง you should think about the space, finances. Space mean TU เท่าไหร่ mean แพงไหมราคาเท่าไหร่ finances. Long term plan อยู่ที่นี่ long term ไหม because you know are you going to stay there because is it convenient to get a bus or train from your place like that. Okay, and even responsibilities for repairs and maintenance. Most apartments ถ้าอยู่เช่าใช่ไหมไฟเสียอะไรช่างมาซ่อมอยู่ไม่ต้องจ่ายเพราะว่า because it is the เช่าของเป็นรับผิดชอบ so you don't have to worry about that. Many apartments, okay, I don't know. Okay, then this is a big choice for any individual or family which requires careful thought in order to choose what is best for you. So you got to think carefully before you rent a house or buy a house, because once you buy the house, it's for a long time. You're not going to change it up, so it's difficult. Okay. Your financial situation is probably the easiest and the simplest thing that you should consider. You คิดเองyouมีเงินทุกเช่าแบบนี้มีไหมบ้านพอสมมติว่าอยู่เห็นอพาร์ตเมนต์สวยมากand 20,000 บาทอยู่ไหวไหมอยู่ใจได้ไหม 20,000 บาททุกเดือนอยู่เงินเดือนเท่าไหร่ถ้าเป็นชาย 20,000 บาท for apartment เรือตังอะไรไหมall these things you got to think about it before you just go I want a house and just go inside the house. It's impossible because once you go there and then you say oh I don't have money to pay, what am I going to do? Okay, bye walk out. It's a loss for you and loss for your future plan. It'll lose
make you lose your motivational skill. It'll make you consider, it make you feel very disgusted and flabbergasted. It'll make you feel so sad and dejected because you can't pay the rent. So in the beginning, you got to think carefully. Is the apartment close to the beach? Can I do something about it? You got to think carefully before you just get a house and walk in. No. Okay. Then, you will probably by making monthly payment, but how much money can you afford to pay each month? เมื่อกี้บอกแล้วมีตังค์มีไหมถ้ายอดเงินเดือน30,000 20,000 ไปอพาร์ตเมนต์ okay let's go 20,000 ไม่เอา 10,000 ไปอพาร์ตเมนต์หมดเลย finish 1 ปี okay you cannot เปลี่ยนไม่ได้ because you send ไปแล้ว so think before you do something whether you okay ไหม that you ไปได้ can you ไหวไหม that you pay 10,000 บาทได้ไหมBesides that, see, it's not only that you have only one expense ไม่มีที่เดียวนะที่อยู่ต้องจ่าย you มีค่าน้ำมันขับรถไปแน่นอน maybe you ผ่อนตังรถด้วยไม่ต้องจ่ายตรงนู้น then you have got to keep money for food and transportation and food and electricity bills and water bills so you got to think about it ชาวบ้าน 20,000 ยืนเงินเดือน 10,000 พอไหมso if it is not enough you got to okay I don't want the house like that you got to think carefully the general rule is that you should spend no more than 1/3 of your monthly income on a housing activity yes see you ต้องจ่ายเงินlike supposing your เงินเดือนเป็น 20,000 สมมุติว่าyour 20,000 you ต้องจ่ายบ้านเช่าประมาณ 3,000 ถึง 5,000 otherwise if you pay more than that you cannot afford it ไม่ไหวแล้วYou can't because there are so many things you got to pay before that because see you got to eat your food you got to go out somewhere sometimes see a movie go to a holiday somewhere สมมุติว่า you pay you เงินเดือน 30,000 and you ใช้บ้าน 20,000 เรือ 10,000 พอไหมไม่พอ it's not enough because you still got to pay for the รถน้ำมัน you อยากไปกินข้าวเช้าบ่ายเย็นไหวไหม impossible So you got to think whether your pocket is okay with the 20,000. So supposing the rent is 20,000, you should have a salary of around 20. Your salary should be around 35 to 40,000. Your เงินเดือนต้องมี 35,000 ถึง 40,000 ถ้าอยู่อยากไปหาหมอ Okay. Then.In addition, this rule is followed by many apartment companies who require potential renters to show monthly bank statement to prove that they can afford to live there. And you have to bring a bank statement ด้วยต้องมีบัญชีbook บัญชีบอกว่าเป็นมีหักบัญชีมีไหมbecause you may โกหกก็ได้ the bank is no I don't have any other rent ปกติอยู่ต้องใช้รถอยู่ต้องใช้หลายอย่าง but you ไม่ได้บอกYou just อยากได้ apartment อยากได้บ้านแค่นี้เอง so you tell the ชาวบ้าน or the bank ที่อยู่กำลังจะไปwe're going to get your money and then they tell you hello you have anything to pay no I have nothing to pay just this house rent but actually you got a car lease and your what's that called credit cards you have not paid yet but so the bank will always check your credibility check your bank book allowance check what you do how much you sell they check before you buy a house or something because once you buy it once you put your finger into it then you can't you have to continue with it okay next one another important consideration ต้องคิดก่อนคิดอะไรอีก is your need for space okay if you are a single person an apartment will probably be the best choice ถ้าอยู่โสดไม่มีแฟนไม่มีลูก okay apartment okay however if you are married with children you might prefer to buy a house since they are bigger and usually include a yard which is great for kids to run and play so he's saying ถ้าอยู่ทำแบบนั้นอยู่ต้องซื้อบ้านดีกว่า because in the apartment เด็กๆอย่าลูกวิ่งไม่ได้ทำอะไรก็ไม่ได้ออกกำลังก็ไม่ได้เล่นอะไรก็ไม่ได้แคบso he's saying better than that you buy a house okay so
if you have a wife and children, better think about it, because see, if you buy a house and rent and buy a house or a condo, it's almost the same money. Nowadays, good condos, bigger condos next to the BTS, MRT at the prime area is about to buy around 4 million, Paman Silan. So you can put another 500,000 Silan Saha and buy a house, which is better because you have a garden and your kids can run out, play, exercise. You can sit in the garden, do some gardening, plant some flowers and trees. It's relaxing, Believe me, if you have a garden and you plant flowers, it's very relaxing rather than sitting in an apartment crowded like in a jail box. Yes, a house is much better. You can just go out in the garden and put some flowers, plant some flower trees, do some gardening. It will be very helpful. You'll feel healthy, fresh air, no need of air-conditioned air. So all these things should consider while doing this. Okay. Then, so many times people make this mistake and find that it's difficult to resell the house when they would like to leave. Okay. Like for example, then one of the most important things to think about is choosing whether renting or an apartment or buying a house for your future plans. Plans, for example, if you're not sure you're not sure whether or not to give you Okay. All right, so yes, my dear friends, I'll come back to you in 5 minutes, okay? I have a next tape to come to you. So we stopped on page number 51. You got page 51 นะครับ and I'll continue in 5 minutes because หมดเวลานะครับ and I'll see you again. Have a nice day. สวัสดีครับสวัสดีนักศึกษาทุกคนนะครับผมดร.โสภัส โสภาพิมุขหรือว่าปอปุ้ยนะครับผู้อำนวยการสถาบันการศึกษาทางไกลวันนี้มาพบกันนะครับในบทเรียนที่เป็นสื่อมัลติมีเดียก็ให้ทุกคนเข้าเรียนแล้วก็ทำแบบฝึกหัดด้วยตามปกตินะครับเบื้องต้นเลยนะครับในการเรียนทางไกลเนี่ยนักศึกษาก็สามารถเข้าดูสื่อที่เป็นวิดีโอหรือมัลติมีเดียของเราได้ที่เรากำลังดูอยู่ตอนนี้นะครับอ่านตำราเรียนนะครับที่สำคัญที่สุดนักศึกษาก็ต้องทำแบบฝึกหัดทั้งหมดให้ครบเช่นในวิชาเรามีแบบฝึกหัดทั้งหมด15หน่วยแล้วก็ต้องทำทั้งหมด15หน่วยนะครับต้องทำให้ครบแน่นอนครับแบบทดสอบก่อนเรียนแล้วก็หลังเรียนมันก็เหมือนกับว่าเป็นการวัดว่าก่อนเรียนเรามีความรู้มาแค่ไหนใช่ไหมครับแล้วหลังจากที่เราผ่านทั้งแบบทดสอบบทเรียนต่างๆผ่านทั้งแบบฝึกหัดแล้วเนี่ยหลังจากนั้นเราก็มาวัดด้วยแบบทดสอบหลังเรียนกันว่าเรามีความรู้เพิ่มขึ้นแค่ไหนก่อนที่จะถึงการสอบปลายภาคที่กำหนดครับเรื่องการติดตามข่าวสารเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญสำหรับการเรียนทางไกลนะครับเราอาจจะไม่ค่อยได้เจอกันเท่าไหร่นักดังนั้นเนี่ยเรื่องของข่าวสารเนี่ยหลักๆเลยผมอยากให้ดูที่หน้าระบบการเรียนเป็นหลักซึ่งทีมงานของเราเนี่ยได้อัปเดตข่าวสารต่างๆไม่ว่าจะเป็นสอบวันไหนอย่างไรนะครับหรือว่าการประกาศอะไรต่างๆเนี่ยขอให้ยึดที่หน้าระบบการเรียนเป็นหลักเรามีการอัปเดตตลอดเวลาแล้วก็อยากให้นักศึกษาเข้าสักอาทิตย์ละ2 ครั้งเนี่ยผมว่ากำลังดีนะครับถ้าพูดถึงเรื่องการพบปัญหาต่างๆซึ่งเราเรียนทางไกลเราต้องมีปัญหาบ้างอยู่แล้วอาจจะไม่เข้าใจตรงนู้นตรงนี้อะไรยังไงนะครับพิเศษเลยของเรานะครับก็มีโอเปอเรเตอร์หรือว่ามีเจ้าหน้าที่นะครับที่ดูแลตอบไลน์แอดของเราอยู่นับ10ชีวิตนะครับก็นักศึกษาก็ทักเข้ามาเลยครับในไลน์ @btude นะครับที่ขึ้นอยู่ข้างล่างอันนี้ชัวร์ที่สุดเราจะมีเจ้าหน้าที่ที่เขาดูแลระบบอยู่แล้วตอบคำถามของเราได้ตลอดเวลาอยู่แล้วนะครับคนพวกนี้จะดูแลระบบของเราแล้วก็ขอให้นักศึกษาทุกคนทำงานอะไรให้เรียบร้อยดูวิดีโออ่านหนังสืออีบุ๊กอะไรมาเรียบร้อยแล้วก็พบกันนะครับหลังจากทำทุกอย่างเรียบร้อยแล้วก็พบกันที่มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีของเรานะครับแล้วพบกันทุกคนครับผม
มื่อคุณมีเป้าหมายที่จะเรียนสถาบันการศึกษาทางไกลมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีพร้อมที่จะทำให้คุณเรียนและทำงานไปด้วยได้ทั้งงานและความรู้ไม่ต้องห่วงเรื่องเวลาเรียนไม่กระทบงานประจำเรียนได้ทุกสถานที่เรียนได้ทุกเวลาเข้าดูเทปการสอนฟังการบรรยายทำแบบฝึกหัดรับผลคะแนนเพียงเท่านี้คุณก็พร้อมก้าวไปสู่ความสำเร็จให้เราสร้างความภาคภูมิใจให้กับคุณสถาบันการศึกษาทางไกลมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีเปิดรับสมัครแล้ววันนี้ 02 800 6800 5